Nginekhono lokuthatha izinto ezisemehlweni ngizibeke ematheni. Nginekhono lokuthatha izinto ezisematheni ngizifihle. Nginokukhuluma ngivuleleke. Nginokuthoma inkulumo ngenhloko ezithusako. Nginokujama phakathi kwabomnomzana ngibeka imbono. Ngikhamba nje ngithwele imfundiso. Ezinye ngengitshelwe babelethi bami, ezinye ngengizibambe ngendlela. Ngingumangena kuvaliwe. Ngingukabezwana ngeze bazwana ngami ngicharagisa izinto. Ngingunandala umzilakatha. Inyosi yakhuba ngokuqalisa umlomo edodotsheni. Inyoni yadindwa phasi yadindwa phezulu. Mfazi amabele amadomu ngisumntwana ngaphetsheya kweligwana ligwana. Sihlangwe sakhanya endabeni. Ngusosizi uphetheni ngemhlanje uphethe amathumbu endoda. Nguqongelo wadabukela ngewadabuka kwakwabo. Zimfene ezimabutho ukuthinga kwelanga enye neyijaha embundwini ekhabo. Ngisizukulwane sakwamasango umkungu udumako iphondo elibomvu ilitshe lindendenye elahlabisa inyanga endabeni namkhali ngakahlabile lihlabile elamilithila nesincadi lapheka umuthi uphekiwe. Jamethulini ubagwaza bonke na uzabengwa umhwapa abahali abaqedwa. Ngingu-Emeli Ndala, imbongikazi isitshaba.